Sraith Pictiúr 9, Breoite ar Scoil. Pictiúr 1. Sa phictiúr seo tá Síle ag baint taitneamh as oíche ag an dioscó lena cairde agus feicimid iad ag canadh agus ag damhsa le chéile. Níl cíos, cás nó cathú orthu. Ag deireadh na hoíche socraíonn Síle agus Sinéad dul chun sceallóga agus burgairí a fháil toisc go bhfuil siad stiúgtha. Pictiúr 2. Ag 8 a chlog an mhaidin dár gcionn, buaileann clog aláraim Shíle agus casann sí as é. Is ar éigean atá sí in ann bogadh, tá sí chomh lag sin. Glaonn sí ar a máthair ag rá léi go bhfuil sí traochta amach is amach. Pictiúr 3. Is léir go bhfuil Síle in umar na haimléise ach níl trua dá laghad ag a máthair di agus seolann sí ar scoil í. Faigheann sí an bus ag geata an tí agus tá an bháisteach ag stealladh anuas ar Shíle bhocht. Pictiúr 4. Feicimid Síle sa rang tíreolaíochta agus tá scrúdú tábhachtach ar siúl aici. Ní féidir léi díriú ar an scrúdú, áfach, toisc go bhfuil tinneas cinn uafásach chomh maith le fonn cur amach uirthi. Ní féidir a shéanadh go bhfuil sí i gcruachás ceart. Pictiúr 5. Iarrann Síle cead dul amach óna múinteoir agus ligeann sé amach í. Téann sí díreach chun labhairt leis an bpríomhoide. Insíonn sí di go bhfuil pian uafásach ina bolg aici agus go bhfuil sí fíorlag. Tugann an príomhoide díreach chuig an dochtúir í agus aithníonn láithreach sé go bhfuil nimhiú bia ar Shíle bhocht. Molann siad di sos leaba a thógáil go dtí go dtiocfaidh feabhas uirthi. Ní dóigh liom go mbeidh sí ag ithe burgairí arís go ceann i bhfad. Ceisteanna. Cá bhfuil na cairde i bpictiúr 1? Conas a mhothaíonn Síle i bpictiúr 2? Cad atá ar siúl ag na cailíní i bpictiúr 4?